lub ncig hli ntuj, kuv tus ntxhais coj kuv thiab kuv poj niam wb tuaj noj mov na, noj lub restaurant hu ua Red, Red Rock Cafe. Yeah. Tus no yog Tswm na, tus no Tswm, ces nram nqaij nyuj, qhov no pasta, tus ntawd li pasta, ho kuv poj niam li ob tug tswm loj li loj nyob ntawd na. Kuv tus poj niam tus no, poj niam. Nyob zoo, hmo no txog hmo na, nej ntxim qab tiag koj tsis tshua. Ob tug lobster na, ok. Kuv mam li ua kom tau li cov no rau nej ntsia na, ok. Tshaib plab li ntawd na, ok. Ces kuv pais noj lawm.